Yo. Donc bonjour, bonsoir, c'est Raven, on se retrouve pour l'épisode 8 de Catherine Full Body. Donc voilà, on va pas tergiverser, on a juste le boss à faire. Il me semble, hein. Voilà, la cathédrale. Je risque de galérer un petit peu. いくらすまんなよ。他の羊たちもここまで導いてくるとはね。あのピアノ弾きが心の支えかい？でもそれは逆効果かもしれないよ。中途半端で思わせぶりな希望ほど残酷なものはないからね。何が言いたいんだよ。一つだけ忠告しておこう。あの子はとんでもない秘密を抱えている。裏切られないようせいぜい注意することだ。予想外に頂上まで行っちまいそうなんで、揺さぶろってか。可能性への第7問です。愛した人の秘密をすべて受け入れる覚悟がありますか。Alors déjà, j'en suis sûr, je vous l'ai dit, Catherine avec le cul là, elle nous cache quelque chose, donc voilà, hein. Donc pour l'instant, bah oui, bah acceptez celle de votre amant. Tout m'irait, je dirais non, tu vois, bah oui, ça dépend du secret. Moi je dis ça dépend du secret, voilà, je me casse pas la tête. Bah oui, je veux dire, il y a des secrets, il y a des secrets, il y a des secrets, voilà. そう答えるのか。なるほどね。そうだ。 あの演奏についてだけど、もしあれが本物なら、不幸な運命をひっくり返すほどの力がある。道に悩み、演奏を求めてる人がいたら、聞かせてあげると面白いよ。急に何言ってんだ。新たな可能性の扉が開きつつあるってことさ。あんた以外にもね。俺以外にも？さあ、もうすぐ夜、地獄への道は。Intéressant, moi aussi j'ai hâte de voir la suite. Ouais, non, mais c'était sûr, moi, n'importe quel secret. Ouais, bah oui, ça dépend du secret. Comment c'est la réponse? Ah, bah tous les joueurs, alors les joueurs, ils ont tous dit, la majorité des joueurs ont dit tout m'irait. D'accord. Bon, alors on va voir pour les hommes. Tout m'irait, alors pour les hommes, ouais, entre 20 et 30 ans, tout m'irait, c'est on va dire un peu moins d'un quart, quoi. D'accord. Ça dépend du secret, ouais. Donc un petit peu moins de 25%, je dirais 23, 22, peut-être 20%. Voilà. Et pour les femmes? Ah, ouah, la vache! Ah, la différence entre les hommes et les femmes, là, vous pouvez le voir, hein, interroger. Putain. Les hommes ils sont plutôt comme moi, ça dépend du secret, les femmes veulent tout savoir. Ah ouais, quand même. Très bien, intéressant ce question. Bon, mort de l'année 69, très joli chiffre. Allez, l'étape finale de soir. Je suis désolé pour les coquillas, mais je peux pas faire autrement en ce moment. 敵の雪崩攻撃は石を掴めばやり過ごすことができるぞ。 これまでのテクニックも駆使しつつ、氷山の… Allez, bon, on va essayer. Mais... Masaka! Catherine? Wedding dress. Ah la vache! Mate! Otsukete! Doom's bride has appeared. It's the killer. Do not die. Voilà.
今ならアンドゥーで巻き戻せますよ。アンドゥー。あ、こけ。わ、めるアンドゥー、いまめるわ、おさ、ぶぜ。よし、よし、よし、ゲット。あら、ら、ぷらした、せぼん、さ、しゅでぶれ。À la fin, là on est bon, là on est bon, là on est bon. Tac tac tac, la technique de l'araignée, on est bon. Hop. On attend, on glisse. Deux. Et voilà. Putain, mais quel talent. Ouh. Oh, c'était chaud là. Ah ouais, avec les blocs qui venaient écraser et tout, fallait faire attention. Ça va, j'ai pas trop galéré. J'ai fait beaucoup d'aide. Les ados m'en assez loin, mais ça va. Parce qu'on a compris. こんなのは悪夢だ。お腹に。よし、今夜も生き残ったぜ。Read escape, you survived. Yeah. Ça, je trouve que j'ai pas été trop dégueulasse sur ce run. Hop. On va finir niveau 5. これで第五階層。暴風の中庭は終わりだ。今夜もあんたの悪運が勝ったようだね。明日の夜、また会えるのを楽しみにしてるよ。はい、ヴィンセントか。え？はい、あの、誰？キャサリンを知ってるな。え？知ってるも何も。あ、
もしかしてあんた、あの夜リンを追い回してたやつか。追い回す？そんなことするわけないだろ。なんだ、違うのか。じゃあ、あんたの言うキャサリンって。俺はスティーブ、キャサリンと付き合ってるものだ。え、マジっすか。くそ、お前ザ・バンク。うわ、あの子の彼氏。やっぱ俺、はめられてたのか。あんな子が急に変だって思ってたけど、こんなん最悪じゃねえか。あの、こいつ切りやがって。そこがどこかも分かってる。え？俺を甘く見ない方がいい。困るのはお前なんだからな。すいません。体目当てか。いえ、そんな。だったら本気なのか。いや。じゃあ遊んだんだな、くそ。彼女とはすぐに別れます。もともとそのつもりだったんで。もともと？本当か。本当です。こんな風になるなんて、その…お前のためでもある。やっていいことと悪いことは分かるな。本当に殺すぞ。はい。あの、はあ、うわ、ほんと最悪だ。ああ、たく、どいつもこいつも一体どういうつもりだよ。でもまあ、これであの子のことようやくけじめつけられるか。確かスティーブって言ってたよな。この話すればあの子だってすんなり別れてくれるだろうし、最後にもう一度だけ会ってちゃんと話そう。なんなんだよ。あっ、てっ、あっ、ヴィンセントさん。大きな音が聞こえたから。悪い、起こしちまったか。ヴィンセントさん。え、あ、その服、パジャマ。寝る時の服がないって言ったらエリカさんがくれたんです。そっか、すごく似合ってるよ。あの、大丈夫ですか。何が。顔色良くないから。いや、それはちょっといろいろ嫌なことがあって参っちまってたんだ。ヴィンセントさん、心が弱った時は
こうすればいいってエリカさんが。すげえいい匂い。それになんだか。ヴィンセントさん、好きです。大丈夫。どんな時でもそばにいますから。いや。あ、こんなことしてる場合じゃなくて。ああ、そうだ。俺、あの子と話つけないといけなかったんだ。ああ、忘れるとこだった。思い出してよかった。スティーブなんて知らないよ。聞いたこともないけど。え？本当に？こっちが聞きたいっての。意味が分かんないんで説明してくれませんかね。俺だって分かんねえよ。君の彼氏からいきなり電話かかってきて。は？何それ？私の彼氏ってどういうこと？いや、確かにキャサリンと付き合ってるって言ってたんだけど。てかさ、完全に人違いなんですけど。え？私のことじゃないから。じゃあ誰だよ？知らんっつーの。あなたの知り合いのキャサリンさんのことじゃないの？え？まさか。いや、なわけ。もしかして本当にいいの？あ、いや、待てよ。ん？俺の知ってるキャサリンは浮気するようなやつじゃないだろう。それにこの子の言ってることだって 100% 信用できるとは限らないし。もしかしたら君に隠れたファンがいるのかもしれない。は？何それ？今まで君を好きになった男たちがきっといるだろう。そのうちの誰かが未練持ってんのかも。ほら、君ってすごく可愛いから。え？何言ってんだ俺は。とにかくスティーブってのも偽名かもしんねえし、世の中変なやつがいっぱいいっからさ。やだ、怖いんだけど。あ、ごめん、この話もうやめよう。そっちがしてきたくせに。まさかな。それよりさ、まさかあいつが浮気とか考えられない。つうかありえない。だけど絶対にないなんて言い切れんのか。いや、ないよな。ねえ、話聞いてる？あ、ごめん、よく聞こえなかったんだけど。なんかあなたといるとムカつくんだよね。え？あ、ごめん。別にいいけど。それじゃあまた後でね。ああ、いや、また今夜ちょっとダメなんだ。ダメ、もう行くって決めてんだから。ごめん、本当に今夜はダメなんだ。その今日お腹下っててさ。元気ないんだったら仕方ないけどさ。じゃあお大事に。うん、ああ。ouais, ben, dis donc. 彼女の方が浮気してるかもだって。ありえないだろう、キャサリンに限って。いや、今はそうかもしんないけど、いろいろあったって不思議じゃないだろう。毎日外で働いてんだし、周りの男もほっとかない。第一、こんな浮気野郎と一緒だったんだから。ずっと浮気してたみたいに言うなよ。長さの問題じゃないでしょう。たく、本当男って勝手よね。つうかその子、さっきまでいたんなら教えろよ。見逃しちまって。遊びに呼んだわけじゃねえよ。ああ、俺もなんだかな。なんでこうなんだよ。なんか面倒っすね。まあそこまでへこむなって。彼女って決まったわけじゃないだろ。どうすんだよこれから。どうもこうも確かめるしかないけどさ。なんていうかショックだよ。何がショックよ。もしそうでもお互い様でしょ。ほんと勝手だよね。まったくだ、おっしゃる通り。分かってんだ。俺自身も同じことしてるってことなんだよな。あいつがもし嘘とかついてるとしたらたまんねえよ。それを俺は。うわ。
おい、ヴィンセント。たく、ほんとダメ。ああ、もう見てらんねえよ。こっちまでおかしくなりそうだ。で、あいつ別れたんだって？ええ、噂、マジヤバいって話なんすよね。顔のやつれ方とか半端なかったし、このままじゃマジ死んじまうんじゃないかっつって。そしたら今朝のニュースですよ。マジかよ、勘弁しろよ。つうか会社で聞いた話なんだけどさ。まったく、どうにもうるさくなってきたな最近。あれ、ただの噂じゃないかも。ほら、落ちる夢を見た時、そこですぐ目が覚めないと死んじゃうってやつ。お客さんでもさ、最近多いんだよね、おかしな夢の話してる人。やめろって、くだらねえ。死んだら喋れねえだろ。どんな夢見てたかなんてわかるわけねえ。夢が何だってんだよ、んなもんクソくらいさ。だろ、ヴィンセント。この人死んでんじゃないっすか。先輩、すぐ起きないと死んじゃいますよ。大丈夫なのかこいつ。まだ死んでねえよ。便所行ってくる。リンのやつ、なんかすげえ上手くなってねえか。トビ、何してるんだ。見ての通り、動画撮ってるっす。朝のテレビ見てないんすか。リンちゃん、記憶喪失の美少女ピアニストってすんげえ話題になってるんす。しかも、演奏してる動画をメールで送るとその人の願いが叶うって噂で。なんだそれ。あら、私は本当の自分に出会えるって聞いたけど。マジかよ。俺が聞いたのは恋人との関係が改善するって話だったぜ。いい加減な噂だな。何でもいいじゃないですか、幸福のピアノってことで。じゃあ、落ち込みまくってるヴィンセントさんにも送ってあげるっす。ゆうくあれめよ。おい、俺たちにも送んなよ。いいじゃないですか、送れば送った分だけ効果が増すって言われてるんですから。それも迷惑メールだろ。どうすか、その角度のリンちゃん、俺的にすっげーイケてると思うんすよね。ん？ああ。プロ顔負けに上達したな。聞いてるだけで元気になるぜ。なんかコツでも掴んだのか？ヴィンセントさんのおかげです。いや、俺は何もしてねえって。なあリン、今朝のことなんだな。リンちゃん、引くとこ動画撮らせてよ。はい、いいですよ。あ、俺あの曲弾いてほしいな。彼女が好きな曲でさ。なんて曲ですか。リン、大人気でしょ。今日は店が開いてからずっとこんな感じで大忙しなの。へえ。あら、やだ、嫉妬？リンを取られた気分。そんなんじゃねえって。ほら、ヒナが巣立つ親鳥の気持ちっての。だいたい今の俺はそれどころじゃ。はいはい、もう本当男って勝手ね。一応言っておくけど、本気になるんじゃないわよ。心配なのよね、あの子って天然っていうか、そういうことを何にも知らないみたいだし。それにあんたのこと。なんだよ。ううん、なんでもない。あれめよ。Alors, ce que je vais faire d'abord là, c'est une petite sauvegarde quand même. Hop, sauvegarder pour voir avec qui je vais parler, tout ça. Ah, quand même, après une demi-heure. Bon. Attendez, j'ai un mail. Alors, oulala, félicitations. Alors, d'abord.
Tu t'as mieux, comme je m'ennuyais, j'ai regardé la télé et j'ai vu cette pianiste qui me disait quelque chose. C'est une amie à toi? Bah elle l'a jamais vue, Catherine? Bah pas l'autre? Ouais voilà, tu l'as pas entendu jouer au bain? Mange le gâteau avant qu'il boisisse. Au fait, t'as entendu les rumeurs concernant une pianiste amnésique? Ça m'intrigue, tout le monde ne parle que d'elle. Tu peux pas parler de la pianiste du bonheur? Tu veux parler de la pianiste du bonheur? Voilà. Je n'ai que l'écouter et jouer. Donc ça porte bonheur de l'écouter. Me dit quelque chose, oui. Non, j'ai rien entendu. C'est pour ça. Yeah. Je vais parler de la famille du bonheur. Voilà. Lire ça, ça ne m'intéresse pas. J'imagine que ça porte bonheur de l'écouter. Voilà. Hop, j'ai une vidéo, je te l'envoie plus tard. Voilà. Bon, alors ce qu'on va faire, c'est que je vais discuter. Okay. Putain, il n'y a plus de mouton à la. Putain, j'espère qu'il est pas mort. Morauto siawa se ni na. Erika toka, mukashi kara sou iu wa sa yodare teru. Toku ni renai kanke no na. Seiko. Ora, aitsu. Renai ni kizu tsuite shissou shite ta koto atta jan. なぜかその話エリカ死亡説まで流れたのにひょっこり戻ってエリカさんにそんなことがあったなんてでも辛い過去は全部俺が埋めてみせますでも辛い過去は全部俺が埋めてみせますからちょ俺は真剣なんすからマノメよヴィンセント今ユカアルメヨAlka a décidé de m'emmener déjeuner avec elle parce que l'atmosphère au bar était un peu morose. On a essayé des tenues. T'enverrai une photo pour te remercier de m'avoir remonté le moral. Alka dit qu'il vaut mieux porter quelque chose de suggestif, mais je ne sais pas ce que ça veut dire. Dommage. Alors, réponds-moi. Ah, je sais pas, attends. Si je réponds super mignonne. Ah, je sais pas. Attends, je t'ai remonté le moral quand? Non, y'a rien. Je ne sais pas. Vous amusez bien, hein? J'ai pas n'importe quel tenue non plus, hein. ともかく、キャサリンは絶対浮気なんてし、お前が信じなくてどうすんだよ。分かってんだけどさ、そもそも自分のこと棚上げ。でも、なら別れれば。え？お前は浮気してる一方で。静かに切れるのやめろ。別に。なんか疲れるな。すいません、トイレ行ってくっす。なあ、トビーって。ああ、バイクのカスタムぐらいならあいつ一人にま。つうか、バイクよりまずは女にまたがらせねえとだ。真面目な話、誰かいい子がいたら紹介。トビーにやめえな。
たまにはバーカ。ついにね、昨日母さんにエリカさんの話。え？いい人見つけたって。ああ。そう。まあほどほどにな。うっす。エリカさん。電話か。どうか別に昼間の話だ。私を狙ってやっぱちょっと。いや大丈夫だって。あのさ、キャサリンって誰？え、突然どうしたの？昼間の話なんか変じゃなかった？全然。本当に？キャサリンは君でしょ？だってさ、もし嘘つかれてたら、私ど…え？じゃあね、おやすみ日、好きよ。なん…もう大変だ。顔色が悪いな。トット本部長って鬱陶しいんだよ。よくわかんねえギャグ言ってご満悦でさ、会社でも俺のミスとかすんげえかばうんだよね。頼んでねえっての。優しい人じゃんか。バカだろ、奥さん寝取られてるとも知らないでさ。あんたそんなこと。ひでえよな、俺みたいなのマジ死ん。奪って壊して捨てて逃げてさ。何かあったのか？あんたの母親ってどんなの？え、俺が高校の時離婚して出てった。なら俺たち似た者同士かもな。どの辺が？母親を普通に愛したかったとこがさ。よそうぜ、こんなつまん。それからあんたさ、俺に優しくしちゃうと。もう向こう行けよ、俺帰るし。生きても死んでもそう変わんねえな。幸福のピアン、あんなのにすがりたくなる気持ちもちょっと。頭いて。You got a mail。Envoyer la vidéo alors. Ah non, merci, j'ai envie de l'entendre jouer. Ah oui, je vois un ami demain. Donc si tu, si tu veux me joindre, appelle dans l'après-midi. Alors, qu'est-ce qu'on va prendre? Merci de t'inquiéter pour moi. Voilà. Toi aussi, tu ne vas pas te tuer. Toi aussi, tu ne vas pas te tuer à la tâche.Parler aux jumelles. Martha. そんなんホラ話だろ。解放の時まであと3。何のことだ？ミスターモーガンとミスター。だけどミスターモーガンの自殺を止めたのはミスターモーガンを殴りつけて逮捕されて降格処分になったけれど、2人ともミスターダニエルが処分を取り消させたことを2人とも知らないのね。私たち、もうさよなら。Oh, c'est là que je l'ai vue. J'aimerais en savoir plus sur elle. Alors, envoie-moi cette vidéo, merci. T'as répondu super vite. T'intéresses à ce genre de rumeur?Voilà, on est bien. Non,
de le voir. Monsieur Morgan. お話ししても、バレエダンサーの少女に彼女は嫌がらせを受けるようになりました。その末にやがて彼女も後を追いました。仕方ないだろ。みんなそう言いました。でもあなたにお話ししたでしょうか、伝説を。あんなのナンセンスなおとぎ話です。でもそれに私が書かなければ彼女は生きていたんです。過去を変えて彼女を救い。そんな、私がくだらない伝説なんかにこだわるのはそのため。笑えねえよ。あのピアノ弾きの子、今はあまりもてはやされすぎなければ。失礼する。ユクアルメヨ。あ、ils sont partis。懐かしいな。よう待ってたぜ。今日は朝からレイの事件で駆り出されたよ。ガイシャは俺より若いよ。俺みてえのがのうのうと生きてんのに、あいつらかわいそうだよな。お前さん、死後の世界って信じるかい？死後の世界があるってことは終わりがない。俺は早く終わりにしたいね。今だってやることがある。やること？妻を撃った犯人を見つけて、この手で妻も死んで、そいつも死んで、俺も死ぬ気なのか。生きるのうまくねえのさ。悪いが帰るぜ。寝る前に引っ掛けに来ただけなんだ。そういや、店のピアノの子、聞くと願いが叶うピアノだっけ。犯人が見つかるよう俺も動画。じゃあ何じゃ。とにかく明日。なあヴィンセント。なあ。なら、j'ai encore des choses à faire。また。そろそろおいでよ。今、allons parler à Rin。リンがいつも弾いてるのってなんて曲なんだ？それがよくわからないんです。ただこの曲のことだけは体が覚えていて、自分にとっても大切な存在なんだと思います。それが記憶をたどる唯一の。ヴィンセントさん、実…どうした？また変なのに追われたのか？いえ、実は家のシャワーの調子が悪くてすぐお水になっちゃうんです。ああ、あのアパートボロいからな。電化製品なら叩けば治るんだけど。そうなんですか？じゃあ今度試して。ヴィンセントさん、やっぱ頼りになりま…Bon, on va aller voir maintenant notre compte en banque. Alors, on ouvre la photo de Catherine.神。Au final, ici, c'est un peu comme si on était dans le. Dans le...Comme si on était dans le... Comment ça s'appelle ? Vous savez, le confessionnal, là. Remède miracle. Tiens, voilà quelque chose qui devrait te remettre sur pied. Alors, ça marche ? Oh, désolé de t'envoyer celle-là au boulot. J'espère que tu n'as pas d'ennui. Bref, donne-toi bien. Yabé ! Oh la vache ! Ah oui, quand même ! Alors, on va répondre.Je t'ai dit de ne pas faire ça. Voilà.
Arrête de m'envoyer ces photos, s'il te plaît. Voilà. Vous avez dû remarquer la jauge qui apparaît quand vous faites un choix ou dites quelque chose. Difficile à manquer, non? Les valeurs de Vincent sont constamment mises à l'épreuve. Son état d'esprit peut influencer la tournure des événements. Selon ses valeurs du moment, le monologue intérieur qu'il entend lorsqu'il est dans le pétrin varie également. Faites attention à ce qu'il dit. La voix idéale. Vincent!仕留めるよ。今夜は時計塔が舞台だよ。Voilà. Alors c'est un peu long, hein, c'est parti au très cheap, j'en suis désolé. あんたもさ、俺はともかく、まあジョニーのやつはないよ。嘘よ。だってお前と結婚する気ないって宣言ったくも、男お前の人生までは愛してないってことだもん。エリカ失踪か。な、勝手にっていつまで言ってんの？あんたたちがすっごい心配した顔してたのは覚えてる。当たり前だろ。死んだ。若気の至りってのは大人とは違ってね。またそうやって責めんのな。それにしてもあんたらもうちょっと。女の子はいつだって女の子に。そういうこと言ってるとここのつけ今すぐ払う。女性というのは異性を選ぶお眼鏡にかけては男の何でも匂いで嗅ぎ分ける。実は私、匂い立つミドルを実践してたつもりが。どうでもいいよ。まあとにかくハンターは女性の方らしい中華。カンガルーのメスは相方と別のオスを戦わせて、夫のあまりの悲哀っぷりに昨日は自然番組。あなた何気にうかうかしてられないんじゃな。女性は少しでも上等な獲物を前。うかうかしてるとお隣の獲物に乗り換えられちゃうかもですよ。連続衰弱死事件の続報をお伝えします。本日遺体で発見されたのはリチャード・デイビスさん。俺より若い。以上です。第15エリア現代の奇跡。On va prendre quelques bières. Kofuku no piano ka. Kono. Ano otoku ga itte ta Kyasarin ga ano ko ja nai itte. Doui koto da?突然ですが、グラスの開いたあなたにカクテルの直前酒によく飲まれるワインを使ったカクテルキー、白ワインにカシスリキュールを加えたもので、とても飲みやすいカクテルです。この白ワインをシャンパンに変えると、キールロワイヤルでシャンパンにキーチボリキュールを入れると、キールインペリアルで豪邸になるんです。食事が運ばれるまでの待ち時間にさりげなく披露してみる。以上、今夜のカクテル豆知識でした。もうからか。おい、注文いいか？遅いけど大丈夫ですか？ビールで。すぐ持ってきますね。Merci Catherine。よいしょっと。Moi, ce qui est bien, le fait qu'elle s'appelle toute Catherine, mis à part leur première lettre, la première lettre de leur prénom, au moins on sait que. Voilà. J'étais avec Catherine. あの時好きって言ったよな。あれって
可愛いものが好きとかそういうの。Je la sens pas cette rine là. Je veux dire entre les photos qu'elle m'envoie, こっちだって浮気のこと隠してるんだ。疑う資格なんてないよな。はい。ことなんですが、ジョッキを開けたあなたにビールの豆知識を一つ。ラガーに比べて歴史の古いエールビール、中世ヨーロッパでは家庭でも作られ、パンと一緒に飲むものだったとか。Dans l'Europe médiévale, il était courant pour les familles de brasser de la bière allée et de la boire avec du pain. 中世の頃の水は綺麗ではなかったため、酒が飲みやすいが、酒が飲みやすいが、酒が飲みやすいが、一日飲めるという、ある意味酒飲みにはいい時代だったのかもしれません。Une époque idéale pour les amateurs de bière. 以上、今夜のビールの豆知識でce soir. もうからか。Non, c'est bon. Bon. Yeah. Bah écoutez, je suis désolé, ce sera juste le boss finalement. Et cet épisode là. Hop. Bah écoutez, merci d'avoir regardé cette vidéo. Je vous dis à la prochaine. Ciao, ciao. Et à bientôt sur le réseau.